amigos, aquí estamos en Newark. Vámonos a Florida a celebrar el año nuevo. Sí, señor. Sí, señor. Vamos a visitar a mi hija hermosa y preciosa. ¡Ay, un perrito! A mi hija hermosa y preciosa que está en Florida. Y allá vamos a celebrar. Ya estamos en el aeropuerto de Newark. Vamos a ir al hermoso Tampa a pasar año nuevo con mi hermosa hija que nos invitó. Vamos a estar desde allá este año nuevo. Como ven, miren lo que me regalé de Navidad. Vamos a ver qué tal funcionan estos hermosos lentes. A ver si nos ayudan para nuestro video. Ahí tenemos enfrente ese hermoso yate que nos espera. Vean nada más. Ya está listo. Mira, todos estos son departamentos. Y vemos toda esta área de departamentos. Y ahí está el yate. No me tapé mi pecho. ¡Sorpresa! Te faltó decirle sorpresa. Oh, ya. Ya. You guys knew this the whole time? Yes. Surprise. Amigues, ya estamos rumbo a Miami para celebrar nuestro año nuevo. ¡Uy! Amigues, estamos aquí desde, ahora sí puedo decir, Sarasota, Florida. Sarasota. Aquí estamos en esta hermosa sorpresa. Aquí tenemos como tapitas, baguettes, quesitos, ostiones, sandwichitos. Nicole, I just want to say, dear God, thank you for the gift of life, for every breath I take and every day you allow me to wake up. Thank you for the blessings I see and even the ones I don't yet understand. Thank you for protecting me when I didn't know I needed it, for guiding my steps when I felt unsure, and for giving me strength during moments I thought I couldn't handle. Thank you for my family, my love, my opportunities, and for the lessons that helped me grow. Thank you for the peace in my heart, hope for the future, and faith that reminds me you are always with me. I place my trust in you and receive your will with gratitude. Amen. Amen. So we're gonna I'm on tonight. Alright, it's like that. Oh, let me see Archie. Oh my God. Ok, amigos, vamos al frente de nuestro hermoso bote. Vamos a ver cómo nos va. Ok, amigos, vamos aquí. Vean nada más qué hermosa ciudad. Vamos a caminar aquí. Te llaman, yo no sé. ¡Qué hermoso! ¡Vean nada más! ¡Feliz Año Nuevo 2026! Qué bárbara, qué ¡Qué hermoso! ¡Jimena Esteban! ¡Nicole! ¡La abuela! ¡Feliz! Watch out, watch out, watch out, watch out! ¡Feliz Año Nuevo! Video. ¡Quiero Lavin! ¡Quiero Lavin! ¡Chicos! ¡Feliz Año Nuevo! Así
año nuevo. Ya, Sarasota, Florida. Bye. La pasé súper aquí. Nos vemos el próximo año, si Dios quiere. Saludos. ¿Te gustó la experiencia en el yate? Hermoso, inolvidable. Y los juegos artificiales, hermosos. Preciosos. Nos veremos aquí el año que viene. Primero Dios. Feliz año nuevo a todos. ¡Feliz Año Nuevo! Kieran, Happy New Year. The Captain. Ahí está, what's the name? ¿Cómo? Hi, say hello to Mexico. Happy New Year, everybody. Amigos, amigas, amigues y familia, feliz año nuevo. Desde aquí este hermoso yate que les voy a recomendar para los que vengan aquí a Florida, a Miami, a Sarasota, a todo, donde quieran, este hermoso yate que es privado. Los chicos son súper lindos. Allá está el capitán, acá está la chica que nos atendió súper bien, Grace, la chica. Y feliz año nuevo y chorizo con huevo. What did you say? Chorizo con huevo? Chorizo con huevo. Así- En México dice feliz año nuevo, chorizo con huevo. Why? Why dice por qué? Weird. I don't know.